wedi gadael ei chorlan arferol oherwydd hyfryd ydi cael gyhoeddi. Mae Ffermwraig y Flwyddyn 2024, NFU Cymru, ydi Meinir. Llongyfarchiadau mawr. Diolch yn iawn. Dipyn o ddwrnod. Ie, bach o sioc i fod yn onest, ond ges i gyfle i faglu ddiogel chydefed am gwbl o funudau. Heb leid wrth neb. Ie, yn tawel bach. Iddo lawr fan hyn, ie, mae'n wir yn fraint. Achos mae'n wobr sy'n cael ei rhoi ers chwarter canrif bellach, a mae gen i go cyfweld a Doris dy fam fan hyn yn 2012. Oes gymaint o hynny? Oes. A chi oedd, does dim mam a merch arall wedi cael gwneud y dwbl siŵr o fod? Dim sôn bod wedi, na. A mae wedi bod yn mynd os 25 mlynedd nawr, so sa'n credu bod dim un dwy mam a merch wedi ennill o blaen. Felly, beth yw'r teimladau heddiw gweld Meinir yn derbyn yr anrhydedd yma? Chyfft iawn dros di, achos mae'n agor drwsau chi a enjoyus i'r flwyddyn. A o'n i'n cael y gwobr yn y ffair ea, ble mae wedi cael ei newid nawr i'r sioe yr haf. Ydy. Achos mae'n cydnabod rôl menywod o fewn y diwydiant. Sut mae'r rôl yna, chymod, di newid, achos ydych chi'n gallu cymharu o genhedlaeth i genhedlaeth fel teulu? Mae wedi newid, dwi'n meddwl, achos blynyddoedd yn ôl, oedd y wraig fel arfer yn y tŷ ac yn helpu ychydig ar y ffarm, ond dwi'n credu nawr, mae'n gyfartal. Mae Gary fyna, ni'n gweithio ar y ffarm, mae'r ddau ni'n cneifio, mae'r ddau ni'n gyrru tractorau, a pam angen, mae Gary'n dod mewn a mae'n helpu fi gyda'r swper neu beth bynnag, ynddo fe. Sa'n gweud bod yn hwfro, ond steb lot yn hwfro'n tu ni. Ond ie, na, mae'r cwbl lot yn gyfartal. Da chi'n dîm, dydych? Da ni wedi gweld hynny ar Ffermwraig yn o teulu Siadog. Da ni'n gallu gweld ar gwaith sydd wrth redeg ffarm. Mae'n anhygoel. Wel, mae ffermwyr yn gweithio galed, chymod, rhywbeth dda. A phawb yn fe, ond fi'n credu wrth wneud rhywbeth fel cyfres dyledu o'r ffarm, mae fe'n agor y gate i'r cychoedd i weld yr angerdd a'r brwdfrydedd, ond hefyd y gwaith caled sy'n mynd mewn i gynhyrchu bwyd o safon i roi ar y plat. Wyt ti'n gweld y ffaith o fod ti'n darlledu hefyd yn gymorth er mwyn Lledaenir neges? Wel, mae fe'n bwysig yn dweud bod y neges yn cael ei roi mas yna, a fi'n credu bod pobl yn gallu gweld beth sydd yn digwydd yn dweud. Os gen i fel diwydiant yn gweiddi digon, does neb yn ei wybod yn dos e, a mae fe yn, ni'n goffo byta tair gwaith y dydd, ni'n ddibynnol iawn ar hynny, a mae'n bwysig wedyn bod pobl yn dod i ddeall faint o waith sy'n mynd mewn i wneud siŵr bod hynny'n digwydd. O'n i'n clywed pan oedd y seremoni, felly bod yna lot o ganu clodydd Meinir yn naturiol, ond bod y sôn hefyd am dy refersio di? O, Gary di roi lawr yn y ffurflen rhywbeth fel bod pan fi'n mynd i'r mart, mae weithiau byddai rhywun yn dod lan a gofyn, o, ti eisiau fi refersio dros ti, as gweld bod merch yn dod a llwyth o ddefed i'r mart, ond jyst yn gwenu a gweud, fi driau gyntaf, os byddai ffili gawch chi wneud, ond, chod, chi'n gallu gwneud e fe. Ti hwnna'n dal i ddigwydd, yndi? Wel, chi wedi gwneud ers erioed y fe, mae'n dod naturiol, ond... Ie, ond pobl dal i fel bod merch methu refersio. Sa'n gweud bod fi'n berffaith, ond fi'n gallu gwneud e. Fi'n credu bod yno'n yn gweld pan mae menyw yn gallu referso, mae'n bach o sioc yn nhw. A hefyd, bydd unfechan ydy hi, ond. Ie. Mae yna fynd yn hond, oes? Os mae eisiau ddisgwyl o lawr yn bach. Oes, wel, falle bod ni gyd yn gytuno fyny. Tra bod chi'n gallu mynd, mae'n rhaid i chi fynd, os e? Mae llongyfarchiadau mawr iawn, mae'n hyfryd. Llongyfarchiadau ddwy na chi'n dweud, wedi ennill Ffermwraig y Flwyddyn. Mam a merch ar ferchog. Diolch o fawr iawn. Sioned nesaf. Watcha'r bowl yna gyd. Watcha'r bowl yna, ie.